Pardon. Molim vas malo vatre. Molim, izvolite. Tako je neugodno vlažno. Dolazi proljeće, to se osjeća. Gledajte kako kuće u magli izgledaju kao lađe. Dim se puši iz dimnjaka. Lađe će sutra dignuti sidro. Odam je otputovati. Ne biste me poveli sa sobom? Noćas još nisam imala nikoga. Najljepša hvala. Meni je ljubavi za noćas dosta hvala. Ako baš hoćete, možemo zajedno popiti jedan viski. Razgovarat ćemo o putovanjima, o lađama. Ja volim lađe koje dišu sidra.